Čaute ľudia, vítam vás pri novom videu. Ako ste sa mohli z miniatúry videa alebo názvu dozvedieť, že budeme skúšať moju novú GoPročku a rovno pri nejakom športe a ten šport sa volá florbal. A tu sme mali rozcvičku a rovno som išiel na bully, ktoré som samozrejme vyhral. A v tejto rozcvičke sme hrali zápas proste s kamarátmi a potom sme išli na jazde a uvidíte, ako som tam dopadol. Tu bola iba normálna nahrávka. A tu pri rozcvičke som dal ešte na chvíľu nahrávať video môjmu kamarátovi, takže tu máte menší zostrih. A ináč, keby niekoho zaujímalo, on bol v superovom týme, takže proti mňa. Daj si to až sa na čelo. Tak? Daj si to. Nejak takto. Daj tu do práca. Tento človek som ja v tej zelenej bunde. Keby ste náhodou nevedeli, hej? A kde sa ti uloží to video? Sorry! A tu som mal takú menšiu asistenciu. Jaj! Áno! Keď ste ohluchli, tak sa vám nečudujem. Tu sme išli na jazdy a už som mal ja kameru na hlave. Takže nejaký som dal a nejaký ne. A zabudol som ešte povedať, že ich tu dáme iba pár, hej? Takže keď niekto z vás, čo ste tu hrali na jazdy, ja som tam nedal žiadny najazd, tak to je váš problém, že ste nedali gól. Môžem? Teraz na chvíľu mal na hlave kameru náš brankár, Dufík. Bo teraz sme už boli iba 4 a sme boli Jalu, Dufík a Krubík proti Bambimu. On je blbec. On je dobrý, ale my to vyhráme, hej? Chlapci, naša taktika je vyhrať a niekto tu nepočul. Čo naša taktika? Dej viac gólov ako on. Hej, ja som asi vedel. Dajte sub. Počuli ste ho? Máte dať sub, tak ho hneď dávaj. Ale prosím teraz, dajte sub. Vy ste ho ešte nedali, no tak dávajte hneď. Nahrávka! Vysoká, dobre, nedotkol sa. Na to, aby som tu blokol. Počkaj, dám takto. A od teraz už som mal kameru ja. Takže teraz uvidíte moje zábery. Ty sa robíš srandu. Nie! Vysoká hokej. Tak určitě. Nie! Ja! Už iba o 10 gólov. Chlapci, už iba 11 gólov vyhrávame. A nemôže robiť také chyby! Daj ti nahávaj. Gól! Výborné. Oj, kamo, na čo? Nie! Na motorke tam. Poď. Dobre. Gól! A to zase, bo to nie ma skoro. Nie, nie.
Takže to by bolo konečne všetko videa, dúfam, že ste si ho naplno užili a keby ste chceli ďalšie videá s mojou GoPročkou, kľudne iný šport alebo iná téma, ale s GoPročkou, tak píšte do komentárov a čaute! Walk, little walk, small talk, big thoughts. Gonna tell them all just what I want. That street, 2 streets, I see you and me hanging on the empty swings. Count high, low, don't worry, my eyes are closed. I'm the Superman and it's my show. 1 shoe, 2, gonna kick with my new shoes. I'm gonna kick until I need new shoes. At those hipsters, I want I said don't stop, don't stop, don't stop talking to me. Stop, don't stop giving me things. Stop, don't stop laughing about it. Stop, don't stop, don't stop. I said don't stop, don't stop, don't stop talking to me. Stop, don't stop giving me things. Stop, don't stop laughing about it. Stop, don't stop, don't stop. I said don't stop, don't stop, don't stop, don't I run, they run, everybody run, run, and we're all just having fun. Sleigh ride, boat ride, piggyback ride, I'm gonna show 'em all how I can ride. 1, 2, 3, close your eyes and count to 4, I'm gonna hide behind my bedroom door. Crayons on walls, a color on 'em all, draw until I've broken every law. I said don't stop, don't stop, don't stop talking to me. Stop, don't stop giving me things. Stop, don't stop laughing about it. Stop, don't stop, don't stop. I said don't stop, don't stop, don't stop talking to me. Stop, don't stop giving me things. Stop, don't stop laughing about it. Stop, don't stop, don't stop. I said don't Don't stop talking to me. Stop, don't stop.